Díomh is Bishop Pádraig agus táim se chun cúpla Scileanna peile a bhúna díomh inis. So an céad scill atá a dhéanamh agam inniuh ná an solo. So tosóigh mé an seo agus caithfidh mé rith suas agus timpeall an buile howlann sin agus arás déanaigh mé 3 uair as a céile agus ag úsáid an solo leis mo cos láidir. An sin déanaigh mé 3 uair le mo cos lag. Tosóigh mé inis. Déanaíocht dhéanamh gan an bhuala gan an líród a bhuala ar an talamh. So leis. Anis déanaigh mé le mo cos lag. So déanaíocht inis an scill seo dhéanamh an solo seo dhéanamh le a gá cosa gan an líród a phleabe ar an talamh. Déanaigh mé sé 3 uair as a céile. Ar sinné.